I ysgol Dolbadan, Llanberis, es i ar y cychwyn, gan bod i wedi ngeni amagu yn y pentra. Wedi mynd drwy wahanol dosbarthiadau i fyny i safon 5, pan oedd pawb yn gorfod sefyll ar yr arholiad, yr LEM plus, ond yn anffodus ar ôl mynd i ysgol Brerefal i sefyll ar yr arholiad, do'n i ddim yn llwyddiannus, a mae mod yn igon diog a dim llawer o ddiddordeb mewn gwaith ysgol a dweud y gwir. Beth bynnag, ond yr athrawon yn dweud ar y pryd bod gen i ddigon yn ymhen ac felly o'n i'n gorfod mynd yn ôl i ysgol Dolbadan a gweithio drwy ddosbarth sef 6 a 7. A pan o'n i wedi cyrraedd 15 oed, roedd rhaid gadael ysgol Dolbadan fel pobl fel rhai eraill a meddwl a fynd i weithio. Ar y pryd roedd yn had yn digwydd bod yn beiriannydd yn Chwarel Dinorwig ac felly drwy ddylanwad ef mi ges i swydd fel prentis o ffitar yn y Gilfach Ddu, lle mae'r amgueddfa lechi heddiw wrth gwrs. Ac yno treulais fy amser hyd y ceiwyd y chwarel yn 1969. Roedd tristwch mawr y pan ddigwyddodd hyn. Fe effeithiodd cau'r chwarel yn ddirfawr ar yr holl ardal, neu'n enwedig ar y busnesau bach lleol. Roedd pawb yn gwneud ychydig o arian ac yn medru byw yn meddwl gyffyrddus cyn i hyn ddigwydd, sef cau'r chwarel. Ac yn bersonol, roeddwn i'n teimlo fod y gymdeithas yn cael ei chwalu hefyd. Yn enwedig pan oedd pobl yn cymryd diddordeb mewn gwahanol weithgareddau fel hwnna gyngherdda, cwmni drama, bob math o beth am ymlaen yma. A mi oedd y pobl yn teimlo wedyn yn isal iawn ar ôl i cau'r chwarel. Nid yn unig yn Llanberis, ond yn y Pentrefi o gwmpas hefyd, fel Deiniolen a Llanrug a Bethal, Cwm y Glo, llefydd eraill. Fe ddaeth gobaith newydd i'r ardal dyd y gwir pan benderfynwyd agor gorsaf Bwar Dinorwig a roedd llawer o waith i'r hogia o'r pentref a thu allan. Doeddwn yn sylweddoli fod gymaint o weithwyr yn mynd allan o waith a dim gobaith i weld ar y pryd o gael swyddi eraill. Mi roedd llefydd fel Peblig Mill, sef Bernard Wardle a Ferodo, ger Caernarfon, yn agorad i rai o'r gweithiwr, a bu rhywfaint o obaith bryd hynny. Pan aeth rai o'r gweithiwr hefyd i weithio i Loegar i dref newydd o'r enw Corby, oedd yn cynhyrchu dyr, ac wedyn aros yno a magu teulu rhai wedi dod yn ôl hefyd i'r ardal yma. Ond pan geiwyd y chwarel ym mis Awst 1969, roedd rhaid i mi chwilio am waith arall, ac ym mewn blwyddyn o fod yn ddi-waith, fe gefai swydd yn Lerts yn Biwmaris, rhan fychan o hwn o Camal Lerts yn Penbedw wrth gwrs. Wedyn yn Sir Fôn oedd y gwaith yma. Cyfnod yn y man hwnna wedyn gadael a swydd wedyn yn Ferrantis yn Mangor. A bys i fanno am 2 flynedd ar 15, ond fe rhaid gadael Ferrantis am bod archebion yn mynd yn brin. Ac mewn cyfnod o 2 fis, fe gollod 250 o swyddi wedyn. Yr hen stori, mynd yn ddi-waith a chael swydd yn ôl yng Ngilfach Ddu. Ond tro yma fel warden rhan amser yn yr amgueddfa lechi. Ac ar ôl 2 flynedd cael swydd llawn amser yn y ffowndri, sydd yn ddeoliad yn 2003. Erbyn heddiw, eistedd yn ôl ydw i, wneud a hel atgofion am yr hyn a fu, a meddwl am eiriau Ron Williams, Wen Fawr, i Chwarel Dinorwig. Ni welir bydd eto o'r un cyfri mawr, a chlwydo am oes mae'r hen geiliog mawr. Fe giliodd cymdeithas y caban yn llwyr, does neb ar bont bala, y bore, na'r hwyr. Mae'r llwch ar y drafal yn llawar i hy, a'r hwd yn ei elfen ar draws Gilfach Ddu. O Chwarel Dinorwig mor drist i'w dywedd, mae bryd o'r ffenol yn pydru mewn hedd. Gofadael i'r hogia wyt bellach ren law yn byw ar ddigaredd y corwynt a'r glaw. Ond paid i galoni, pwy wyr yr un pryd nad oes mewn anwybod rhyw obaith o hyd, a dyna gobaith drwy sefydlu yr amgueddfa lechi. Rhyw obaith o hyd, nad oes mewn anwybod